Net baile klásiko ku ta esun ku a kuminsá hopi siglo pasá, ta un estilo te awor aki esun mas difísil pa dominá. Ku tin su téknika ku ta diferente ku ya otro bailenan. Wak, klassiek techniek ta e basis di tur kos. Pasobra e ta siña bo tur e posishonnan. Ku for di e sinku posishonnan ku ta bira pafó, dus uitgedraaid, tur e pasonan, ehersisionan ta sali for di e téknika ei. E ta align bo, e ta pone bo para stret. Mi kabes ta hiba mi schouders, mi houders ta hiba den mi hips, mi hips ta hiba den mi hodila, mi hodila hiba den mi pia. Dor di e teknik bo ta traha riba bo fleksibilidat pa bo por usa bo kurpa debidamente. I akinan mi por keda na mi balans, mi por draai mi braso, mi respiracion, bo sa. E teknik ta manera teknik den tur forma di arte. Bo mester di bo notanan pa bo por skibi bo musika, pa bo por kanta bon, pa bo no kanta falso. Pintura tambe tin su teknik. Tur forma di arte tin su teknik, tin su bases. Ku einan e ora ei seta bo tools ku bo ta bai usa den kiko abo mester, kiko abo mester di dje. E no ta algo fácil.